¿Qué tal, gente linda, amigas, amigos de La Voz de Colombia? Bésame 94.9. Quiero compartir con ustedes una historia de un hombre que vio cómo se estaba ahogando un escorpión y trató de sacarlo. Cada vez que él trataba de sacarlo, pues el escorpión lo picaba. Y alguien pasó y le dijo: venga, señor, pues no sea tan torpe. Mire que usted cada vez que lo quiere sacar, él lo quiere morder. Mejor déjelo ahí, tranquilo. Y el tipo respondió: no, la naturaleza de él es defenderse. La mía es la de salvarlo. Y en fin, con un palito logró sacarlo del agua para que no se ahogara. Nuestra naturaleza, gente linda, no se puede cambiar. Nuestra naturaleza es ser nobles, honestos, bondadosos. Nobles, honestos, bondadosos. Esa es nuestra naturaleza, la naturaleza de Dios. Un abrazo.